Pathien lunginsietna zarin, vawizan ei hun tawp tak zan Lalpan mi hang ṭhuoi tlung nawk der el ta a, lawm um ei zuk tiin, kei ka mimal tak thua khawm ka lawm bek bek el a. Thawleni zana inthawk khan follow up cum praise and worship program ei hei hmang a, Lalpan a mi ṭhuoi pei a, buoina iengkhawm um lovin, chu bakah electric thua khawm ni sien la, thaw thei naw ding khawp hi la, harsatna iengkhawm um lovin, khawsung tieng panga khawm ni sien, harsatna taluo um lovin Lalpan mi hang ṭhuoi a, ka ngaituo ka lawm bek bek el a, vawizan a tawp tak zan chen ṭhuoi tlunga ei hei um hi ka lawm bek bek a nih. Hi chen chen Lalpan ei hun tawp tak zan chen mi hang ṭhuoi hi ropui le lawm um ka ti a. Hieng chen chen mi ṭhuoitu ei Pathien hming thienghlim tak inpakin um raw se. Khei le, zan danga ei lo thaw hlak dan angin, vawizan khawm hin Pathien chawimawina inpakna hla sakin hun ei hei hawng nawk ding a na. Tlangval Joseph Lalsansuok mi hung suok pek sien la, inpakna hla a sak ding a sak hmain ei worship hi Pathien kuoma ṭawngṭainain hun hei hawng ka ta. Chu zo chara aman hun a hung lak zawm nghal ding a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei nei hun inhlan ei tiu. Lalpa kan Pathien, kan Pa dit tak, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, kan vawizan hun hi Lalpa nangma umpuina le nangma ṭhuoina zara hun hmang nawk thei kan ni ti kan inhriet a, kan lawm a, i kuoma lawmthu hmasa takin kan hril che a nih. Mi hmangaia mi lunginsiettu, i thutak thu ropui tak el kan ngaithlak ding, kan inhril ding, kan program kan ṭan tak tak hmain inpakna hla a rawngbawlna hun kan hang hmang hmasa ding a na. Lalpa lunginsiet takin inpakna hla saktu ding kan rawngbawlpui unau Joseph Lalsansuok khawm nangin vawizan hin hmang thar nawk la, hi lai stage-a hin nangin ngirpui thar nawk dingin i lunginsietna ka ngen che a. Inpakna hla a sak ding hi Lalpa, ni dang hun danghai khawma i lo hmang le i lo sukhring rawp ta hlak angin, vawizan khawm hin Lalpa sukhring thar nawk ding chen ka ngen che a. Ngaitu in tina kan unauhaiin malsawmna an dawng a, hlimna thuruk, lawmna thuruk Lalpa an dawng seng theina dingin i lunginsietnain Lalpa Thlarauvin umpui seng ding chen ka ngen bawk che a nih. Kan vawizan program hi Lalpa nangma umpuina kan poimaw ang hrim bawkin kan hang ṭan dinga inpakna hla kan sak dinga hin nangma hung inpuong tharin mi hmangpuiin mi sakpui dingin ama Lalsansuok khawm ṭhangpui dingin Lalpa Isu hmingin kuta kan hlan che a nih. Amen. Krista hmangaina, Pathien ropuina dingin. Krista hmangaina changtu ding hin tu am ka na, ieng am ka na. Ka tlawm taluo, ka phu naw ie. Sienkhawm hmangaina a min hlan. Aw hmangaina, an sang taluo. Ka hringhrietnain a phak lul naw. Krista hmangaina changtu ka ni. A va mak ngei, a va mak ngei. Ka ninahai ka hang en khawm hin, hmangaina chang dingin ka mawi ngai. Aw hmangaina, an sang taluo. Ka hring hrietnain a phak lul naw. Krista hmangaina a inthawin, ieng po khawmin mi ṭhe naw ni. Rinumna harsatnahai khawm hi, a hmangaina sukzuoltu an nih. Amen. Aw hmangaina, an sang taluo. Ka hring hrietnain a phak lul naw. Krista hmangaina ropui tak hi, ka rosum le ka nei poin, inchaw ding ni lang ka dam sung hin, nei thei naw ning a hmangaina. Aw hmangaina, an sang taluo. Ka hring hrietnain a phak lul naw. Aw ka hring hrietnain a phak lul naw. Lalpa ropui raw se. Krista hmangaina ropui tak, insang tak el. Eini misuol hring tlak ta lohai, van chanvo ei nei nawk theina dinga a siemtuin, a mawina popo sawr kanga a ropuina chen min hlanin, ei hei ngaituo chun, ka hring hrietnain a phak lul naw hang ti hi a va ropui de aw. Thlirtuhai popo khan khawvel hi a harsa ta em em el a, beidawng a um ta em em khawma, mi thlem tlai nawktu le thlamuongna ruk riu min neitir nawk hlaktu chu ei mihriem mihriemnain ei sui phak lo Lalpa Isu hmangaina puhin a mi thlem tlai nawk hlak a nih. Pathien ropui sien la, i umna hmuna khan Lalpa hi lo inti nei hle el rawh. Lalpa hi lo inpak rawh, ti hi vawizan hin kan fiel nuomna che a nih. Le, vawizan hin lawmum kan zuk ti em em el a. Ei boruok ei hei en a, biekinhai inhawng thei ta lovin a um a. Sawrkarin biekin inhawng dingin hmun zalen le state ṭhenkhat khata haia chu remchang dan angin inhawng thei ta dingin a puong ta a. Manipur khawm hi ei inhawng thei dim, a bikin Churachandpur hi ei la inhawng thei dim, ei hriet naw a. Ei hma tieng thil ding iengkhawm hril thei ei nei naw laia, Lalpan mi ṭhuoi a ta, biekbuka mi ṭhuoi lut nawk ngei ti ti hi ei beisei a. Chuleiin chun ṭawngṭaina an hre ngei ta. Ei inkhawm naw sawt taluo khawm hi nakie hin ngaiin nei pal ei ti ti kan lau a, kei lem chun. Ei inkhawm thei hmasa taka hotuhaiin inkhawm dan dinghai khawm hung hril an ta. Chuongchun biekin hi ngai ngawi ngawi inla ti hi ka zuk nuom khawp el a nih. Le Thawleni zana inthawk khan hi follow up le Pathien chawimawina hunbi hi lai Manmasi office-a hin Cable TV fe thlenga rawngbawlna nei dingin ditsakna chanvo hlu tak el pekin kan hang um a, kan lawm khawp el a. Lalpa hratna le Pathien mi ṭhuoina ringsanin Nilaini, Ningani, Zirtawpni, Inrinni hai hi vawizan chen a zan rukna Lalpan mi hang ṭhuoi tlung nawk ta a. Hieng chen chen mi ṭhuoitu hi a chunga hin lawmthu hril ei bat tak zet zet a nih ti ka hang puong nuom a. Chu ruol ruol chun kei hi thuhril thiem lo deu el ka ni a. Ka ṭawng khawm hi thlum lo. Iemani lungrila inlang hi chu thlit fim khawm um chuong lo. Lalpan a mi pek ang anga puong suok ve tawp el mi ka ni leiin. Iemani tia ka hang hril suok hai dam kha a lo lem thei naw ding khawm hi ei um hi ka ring a, a ṭhen ṭhen hai lem hi chu lungril na deua kan lo siemna cheu dam a lo um pal el thei khanghai kha inhawm thaw ṭawnga mi ngai pek inla, Pathien thu chu a ni ngei, a tlakna hi an ang naw vawng a, a tlak dan khawm an ang naw a, a tla khawm an ang bawk naw nih. Chu ni lei chun a lo dawngna deu dam ei um pal a ni chun inhawm thaw ṭawnga mi ngai pek inla, Pathien lunginsietna zar vawng a nih ti mi pawmin mi ngai pek inla ti chu kan hang ngen nuom cheu a. Chuleiin chun Pathienin hun ṭha dang mi pek a ta, iengtik hun amanih hi Cable TV fe thlengin ei lan pawl tlang nawk ka beisei a. Chu ding chun ṭawngṭaina haia in mi hung san kan nuom khawp el a nih. Hril suol am taluo leia hang hril hai dam um a ni chun khanghai kha in mi hriet thiemna kan hang ngen bawk a nih. Le vawizan hi ei hun tawpna ei tina man a bik taka lawmthu hril nuomna kan hang nei chu hi Manmasi Cable TV neituhai an hming sam lo thei lo unaupa Isak le a ruolnu Nunpui hai hi lawmum ka zuk ti khawp el a, ka mimal khawmin an in hi a hmu tahai chun hre ngei ta, chite chau a na. Kei lem chun a na in in hi a chi vei le in ning hin telin tak ta de aw ka ta. Chu laia an mi dawnna chu, e, Pathien zar a nih. Lalpan a mi ṭhangpui a, kan nghawk le, kan hlim khawp el, kan lawm khawp el an ti a. An inpekna hi ropui ka ti khawp el a. Chuleiin chun unauhai sungkuo bikin, Manmasi sungkuohai ta dingin, sung tinin ṭawngṭaina nei pek inla ka nuom a. Hi ei cable hi a bikin ka hang hril nuom chu Pathien thua rawngbawlna ei neina a khawlpui a ni a. Lockdown sung po po biekin khar a ni sung hi vawizan hai khawm biekin inlawi thei lovin ei um a. Chu sunga ei biekin pui tak a hang ni hi unau lawm a um a nih. Chu ni lei chun anni a inthawk hin Lalpa rawl ri rawngbawltuhai hmu thei le Pathien thutak ngaithla thei dinga ei hei um hi kei ka mimal tak chu ka lawm bek bek el lei hin Manmasi Cable TV hi vawizan hin an ta dingin ṭawngṭaina ei nei mawl mawl hi ka nuom a, unau Isak hai sungkuo khawm hi nasa takin Lalpan nasa takin malsawm zuol ngei raw se ti chu ka nuompuiin ka ditsakna insang tak kan hlan a nih ti ka hang puong a nih. Le vawizan hin Pathien thu ei ngaituo tlang ding, ei thu nuhnung taka dingin, ei thupui dingin, Tiem chin tieng pan ti ka lungril an um a, a um a. Zani zana inthawk khan iem aw tiin kei khawm kan singsa ve a. Pathien ka hang rawn ve a. Ka lungrila thlak danglam a ni naw leiin hi lai thu hi Lalpan ṭul a ti hle ni ka ring a. Tiem chin tieng pan ṭal ṭal nun hi Kristien ringtu puitling taphawthai ta ding chun hi hi iengtik lai khawma ei hmang ṭhangkai, iengtik lai khawma ei hringnuna ta dinga applicable ṭha tak el, poimaw tak el a nih ti hi ei hriet ka nuom a. Chuleiin chun vawizana ei thupui dingin tiem chin tieng pan ṭal ṭal nun ti hi vawizana ei thupui ding a nih ti ka puong ni raw se. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tiu, chang inlar tak el, Philippi bung 3 chang 12-na thu kha. 14-na chen kha Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei ti. Hmu ta zingin ti ka ni naw a, famkim ta zingin ti khawm ka ni bawk nawh. Krista mi manna san chu ka man thei duoin tiin a hnawtin ka hnawt lem a nih. Unauhai, mana ka lan ngai nawh. Amiruokchu hi thil pakhat hi ka thaw hlak. Hnung tienga thil umhai chu theinghila, hma tienga thil umhai chu banin, Krista Isua Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin tiem chin tieng chu ka pan ṭal ṭal a nih. Chuongchun puitling taphawt chu chuong ang lungril putin um ei tiu. Chun ieng kawnga khawm lungril danglam put in lo ni chun, chu khawm chu Pathienin lan hriettir a ti cheu. Krista Isua Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin tiem chin tieng chu ka pan ṭal ṭal a nih. Hebrai bung 12 chang 1-na thu kha la zuk tiem sa nawk ei tih. Hebrai lekhabu bung 12 chang 1. Chuongchun sumpui nasa tak ang thlirtuhai min huol vela ei um leiin, a mi sukhnawk taphawt le suol ei nia kawp tlat chu sie thla ve ngei ta. Ei hmaa intlansiekna uma hin sel takin tlan pei ei tiu. Isu ei ringna siemtu le sukfamkimtu tieng chu en zingin, ama chun a hmaa hlimna le um lei chun muolphona chu ngainepin cross-a a tuor a, Pathien lalṭhungpha chang tieng khin hang ṭhung ta a. Ei hmaa intlansiekna uma hin sel takin tlan pei ei tiu. Hmun khat dang la zuk tiem sa nawk ei tih. Korinth khatna bung 9 chang 27. Korinth lekhathawn thawn khat bung 9 chang 27. Boruok chau hnek loin kei le kei kan hnek a, ka taksa ka hnek rak rak a, suoka ka siem hlak. Chuong naw chun midanghai kuoma tlang ka insampui hnung khawmin ieng amani tiin kei ngei khawm hi peithlakin um rawi ka ti. Boruok chau hnek loin kei le kei kan hnek a, ka taksa ka hnek rak rak a, suoka ka siem hlak. Pathienin a thutak, thu ropui tak el ei chana tharin mal mi sawm pek raw se. Pathien hmabula ṭhangpuina la zuk hniin ṭawngṭaina nei ei tiu. Lalpa kan Pathien, kan Pa dit tak el mi hmangaitu, follow up le praise and worship program chawlkar khat sung tawp el Manmasi Cable TV fe thlenga rawngbawlna dawkan i mi buotsai pek chu buoina harsatna iengkhawm um ṭhak lovin, kar laka program ṭhul thei ding khawpa boruok ṭha lo um bawk lovin, i lunginsietna ṭhuoina zarin a tawp tak zan chen Lalpa i mi hang ṭhuoi tlung ta hi ropui le lawmum ka ti a, i kuoma hmasan lawmthu ka hril che a nih. I thutak thu ropui tak el, Thawleni zana inthoka i mi inpuongtir ta po pohai kha kan ngaituo a. Kan ta dinga thil ṭha, kan hringnuna ta dinga hmangruo ṭangkai tak ni thar sien la. I thu thilthawtheina hi kan nuna inlang suok sien kan nuom a, chu ding chun kan nuna ta ding chitin sukhring pei dingin i lunginsietna ka ngen che a nih. Chu zara chun vawizan hin kan thu tawpna, Kristien mi puitling taphawthai chun makmawa kan hriet le kan zawm ngai ṭal ṭal nun hi kan damna, kan hratna, kan inṭhanglienna ni tlat a nih. Chuleiin chun vawizan hin i thutak thu ropui tak el hi puong suokna kawnga kei hrietna tlawm tak el ka nih Lalpa, ka rawlri mi hmang pek la, mi puongpui ding chen ka ngen che a nih. Hi lai hmuna hin mi ngirpui bawk la, kei chau ni lovin ngaithlatu po po hmun tin ram tina Manmasi Cable TV fe thlenga i thutak thu ropui tak el lo ngaituhai po po ta dinga malsawmna tling thei dingin, ṭul le ṭha i ti thumal dang danghai nangman min sak suoktir zing bawk dingin i lunginsietna kuta inhlanin Lalpa Isu hmingin ka ngen che a nih. Amen. Paula hringnun hi ka ngaituo a, vawisun kham ka sui, ka sui a, ropui hi ka ti deu deu el a, Paula hi inpak a va phu lawm lawm de, tluk lo rim a va nam lawm lawm de. Thuthlung Thar lekhabu bu 27 um laia 13 hi ama ziek a ni a. Chu bakah Juda mi indik tak, hang uong deu sien la khawm uongpui khawp ama hin a um a nih. Chu chu lal thisen kai Benjamin chia mi a ni ngat a nih. Amiruokchu a seilienna an sengna hi Troas-a, ni lo Tarsus-a, Greek ram Tarsus khuoa pieng a ni a. Paula pieng hun lai bawr vel hin Rom-in Palestina le a se vel lai hi a awp chil lai kha a ni a. Paula hi dangdai tak a nih. Juda kulmut ni bawk si, Hebrai kara Hebraia insing ni bawk si, a na chu Rom citizenship a nei tlat a nih. Chu el baka thiemna tieng panga hin mi thiemhan an sut dana Gamaliel ke bula seilien a ni a. Gamaliel thlaktu dinga a ni en a nih a ti pawl khawm an um a. Ka awi khawp el. Doctorate degree khawp hi tulai ṭawng takin iemani zat nei a nih. Lekha thiem, philosopher ropui tak a nih an ti bawk a. Mi ropui a tling a nih. Ei hei en a, Philippi bung 3 chang 4-na-a inthawk khan ei hei en a. Nuom lang lem chu kei khawm taksa chunga ringna innghat thei ka nih insawn naw. Midang hrim hrimin taksa chunga ringna innghatna neia an ngai chun, annihai nek khan kei kan ngai nawk zuol a nih ti. Paula hin a nina hi hieng ang lawm lawma fumfe tak le chipchier taka an puong tawpna hi Bible-a hin a tam rak nawh. Philippi-a hin chu tulai ṭawng takin hazatna ruk tak a nei ni ngei a tih. A lo sawiseltu pawl, hmusit le diriem ṭawng taka lo kap sentu pawl hi an um ning a tih. A lo ni reng a, ning a tih ti hran khawp a ngai nawh. Judahai khan nasa takin Paula hi zui dipin that tumin tang inhai khawm nasa takin lung inbang hi a zut rawn a nih. Chu baka Judahaiin hrem dan taka hrui hruolin Isu an bei ang deu hlek khan ṭum khata voi 40 tling lo Paula chunga khawm hin ṭum thum an hrem a nih. An sawisak nasa a, jail bang khawm a zut rawn a, tuor theina po po hi a tuor vawng a nih. Chu el baka danglamna bik tak a inei chu Thlarauin a ṭhuoi dana van thumna lai chen khawma lak kaiin a um ti thu ei hriet bawk a nih. Chu ni lei chun hi hi taka a ṭawng hi mani inhril mawi ei rawt ta rek a ni maw ti bawk kha hi takin ama nina hi an puong a nih. Chu ni lei chun nuom lang lem chu kei khawm taksa chunga ringna innghatna neia mi an ngai a ni chun anni nekin kei kan ngai nawk zuol a nih, kan suong lem a nih. En ta u, ni riet nia sertan dan a hang zawm kim cher cher zie chu Juda a nina tieng panga a pieng hlima inthawka dan kha a zawm tawp el, ni riet nia ser an tan tawp el a nih. Israel suona mi a hang ti nawk a, Israel mi indik tak el, Israel thisen kai indik tak el, Pathien hnam thlang indik tak el originality, a identity hi a puong a nih. A dawt nawka chun nakie va ei hril ang khan Benjamin chia mi a la hang ni nawk ta deu deu a nih. Lal thisen kai, royal blood sap han an ti a. Benjamin hnam lem hi chu lal thisen kai ti hi la nih. Chu el baka Hebrai kara Hebraia insieng ka nih a la hang ti nawk a nih. An ha tap tap khawp el a nih. Ama lai khan ka puhai lungṭauhai ma ma hi an fel lawm an um thei. Hang hril nawk rek ka ti. A hming lem chu hril dal ka ti. A pa ama lungṭau, a nu lungṭau. Ṭaua khawm ṭau lu bawk in ha tap el a tak taluo a, kei lem chu thur rak tieng pang ka ni, ka lungṭauna hi mi ti pek a. A nasa khawp el a nih. Chuleiin chun Hebrai kara Hebraia insieng ka nih. Dan tienga chu Farisai ka ni la hang ti nawk ta deu deu. Dan thiem, mi ropui, annihai khawma an insuong le an inrawn kai tak el dan tieng panga lawyer ropui tak a nih. Farisai ka nih a hang inti kher kher nasan khawm hi Juda hi hnam dang dang an um a, chu lai bika a chi chia um ve na a, Farisai bikhai hi mi var, dan tieng panga expert hai, mi thiem filawr hai kha Farisai chi hai hi an nih. Chu ni lei chun dan tieng panga ka hnuoi bikna um nawh. Insang tak el ve ka nih. Gamaliel ke bula seilien ve ngat el mi ropui pakhat ve. Chu ni lei chun dan tieng panga inhriet fie theina ding chun Farisai ka nih a ti tawp nasan hi Paula in hi takin an suong vena thu hi a hril zen zen ngai lo, hmun danga hai le, aw, an zinna danga hai an puong zen zen ngai lo, hi takin an nina hi an puong tawp vawng el a nih. Ṭhahnem ngai tienga chun kohranhai sukdudatu ka nih. Dan thua felna tienga chun soisel bo ka nih, perfect, famkim ka ni tawp el a nih, ti tawp el a nih. Hi taka a hung lut nawkna hi chang 7 bung 3 Philippia, nisienlakhawm a hung ti ṭan ta a. Ka ta dinga hlawkna po po chu la hang kir nawk ka tih. Ni hriet nia sertan, Israel suona mi, Benjamin chia mi, Hebrai kara Hebraia insieng. Dan tienga Farisai, ṭhahnem ngai tienga kohranhai suknawmnatu, dan thua felna tienga chun soisel bo ka nih. Chuong po po el chu ka ropuina, mi min zana, mihai chung ka ni lemna, ngaisang um ka nina po po chu chuonghai chu a nih a ti a nih. Nisienlakhawm a hang ti chun, tuva ama nina, a identity, ama nina indik tak el a hung puong thlak zar zar hai po po kha, nisienlakhawm ti a hin a hung hlap sit vawng ta a nih. Ka ta dinga hlawkna ding po po chu, chuong chu Isu Krista leiin channa a ka ngai a nih. Pathien ropui raw se. Unau dit tak el hai, eini in ieng am chan ei nei ve? Ka ngaituo a, hi hi taka kuoin kei chu ka ṭhang thei ta naw reng reng. Ropui hang ti inla hlak, kei chu ropui khawm ka ni ve nawh. Thiem hang ti ve inla hlak chu kei chu thiemna iengkhawm ka nei ve nawh. Mihaiin in le lo, ramhai, sum le pai tam tak el Isu Krista hming leiin an chan a, kei ruok chun iengkhawm chan hi ka nei ve nawh. Chan ka nei naw reng reng el a, chan pei ding khawm ka nei chuong naw a. Amiruokchu Lalpa hmangaina hi a va ropui de aw. Hieng anga ama ta dinga contribute ding ve, inthaw ve ding, kut chawi ding awm khawm, iengkhawm nei nei der lo a ruok hlawl ka ni lai zinga, Lalpa mit nau leng ka hang ni a, a cross thilthawtheina zara a mi hung thlir vang vang zani zana, hla siemtuin a hril ei ti ang khan, kei hienga mi suol hi i mi hung hriet vawng vawng el am a na Isu a ti ang deu hlek khan, aw, kei khawmin mi suol tling lo le suolna chu hril tak lova, Mawlna tieng panga khawma mawl tak el, thiem nawna tieng panga khawma iengkhawm ni lo, neinungna tieng panga khawma hril ve ding nei ṭhak lo, khawvela hin iengkhawm chanvo hang ser ding le hang hril ding iengkhawm nei ve ṭhak lo. Chuong anga iengkhawm ni lo chu ka nih, nisienlakhawm, amiruokchu a hming leia chan ding pakhat khawm nei lo pa hi, Lalpa mi hmangaina chu, Paula a hmangaina le nang a hmangaina che le kei a mi hmangaina hi a percent inang chara Lalpa hmangaina hawng sunga kei lut a, aw, a mi hang lawm lut ka hang ni vena hi, hi hi tak el hi ropui ka va ti lawm lawm ngei de. Paula ruok chun chuonghai po po chu a ropuina tieng a hang hril a, chuong po po chu Lalpa Isu Krista leiin channa a ka ngai a nih a hang ti tawp el. A ni tak zet el, ka Lalpa Isu Krista hrietna ropui bik leiin Pathien ropui raw se. Lalpa Isu Krista hrietna ropui bik leiin a hang ti tak el hi thil tinreng khawm channa a ka ngai a nih. Amen, Pathien ropui raw se. Ama lei chun thil po po chu ka chan ta vawng a. Chuong chu hnep naw lak chauha ka ngai a. Hi hi lei hin a nih, ama ka um theina ding le mani felna dan felna ringawt nei lova Krista ringna, ringna leia felna, ringna leia Pathiena inthoka felna chu nei lemin a va ropui lawm lawm de. Krista le a thonawkna thilthawtheina chu ka hriet chieng theina ding le a tuornahai inṭawmpuia a thina a ama ka hung ni ve theina dingin mithi laia inthoka thonawkna chu ka chang thei dawin tiin. Unauhai, Paulin chu chu po po a hang ngaituo chun, hmu ta an sie nuom naw tawp el, famkim ta an ngai nuom naw tawp el a nih. Einihai chu aw, kan zak a ni hi thila hin chu. Voi khat ei hei bei fuk deu hlek a. Lamzawl ei hei hlu lum ve a. Amen ei hei pek a. Hallelujah ei hei khek deu hlek a. Thlarau mi ta vieu a ei inngai a. Hi hi pu hi ei thaw suolna a ni ti. Mi neka insang lema ei zuk inngai nghal el hi hi ku hi eini hnam ei inhnuoina niin ka hriet a nih. A ro a poi bek bek el a nih. Paula chun a contribution kha Lalpa ta dinga Pathien hrietna ropui bik lem leia a inhnawl le a imaksanhai po po el kha hang ngaituo ro le unau. A ropui a ni chu. Eini chu iengkhawm ni ve lo, Thlarauin nakie ta ka nuna kan hril ang khan, chan nei der si lova a na chu, a cross hmangaina zara, a Thlarau Thienghlim thilthawtheina zara, kan har le, biek har le, ṭhuoi har ei hang ni ve a, chu malsawmna ei dong a, lawm leia bienga mitthli tla a, hallelujah ei hei rem a, lamzawl ei hei hlu a, hlimna le lawmna Thlarauin a mi hang pek a, thahrui a mi hang pek a, hlim taka ei hei um hi eini ta ding bik chun a thlawna ei chang a ni ti hi a chieng bek bek el a nih. Paula ruok chun aman hi lo va pek insangin lo va pek rawn lawm lawm ngei de. Unauhai, chu chu taka khawm chun a contribution le Lalpa hnunga lo zuia Lalpa ta dinga a channa po po a khan thaw ta an ngai naw, hmu ta khawm an ngai naw, fel ta khawm an ngai naw, unau dittak el hai. Eini hi ang in ei tiu le vawizan hin, voi khat voi hni ei hei lam a, ei hei hallelujah, ei hei lawm a, Thlarauin a mi ṭhuoina ei hei dong a, a na chu a dawt nawk a chun ieng am a na ei lungril chu mi lam naw ei hei hmu nghal el, a poi taluo bek bek el a nih, mi kut bet naw ei hei hmu nghal el. Hi hi an dik chi dim aw, ti hi ka ngaituo hlak a nih. Ei pieng dan khawm hi an dik chi dim aw, hieng hi ka ngaituo hlak a nih. Hmu naw ngei tiu, eini inkhi ding a ni naw, eini inmak ei pek ding a ni naw. Kut an ben naw le a hlim naw ei ta. I sukhlim thei ni lova, i thuhnuoia mi ding khawm an chuong naw. Krista ei hmu dan hi an dik naw am a ni aw ka ti chang a um hlak a ni chu ti, iemani chang chu. Entu, mitdel kutdaw Bartimaiin Isu a hang hmu khan, a mit a keu khan hang ti ngei ti. Hmu thei ta rawh, i ringna hi dampui a nih. Mitdel kutdaw Bartimai mit keu kha en ro. Thil dang a hmu le, a mit a hang keu char khan, an keutirtu sukdamtu Isu kha a hmu tawp nghal el a nih. Pathien ropui raw se. Eini chu thlarau rama ei mit a hang keu char hin ei hmu chu, ei pastor hai hrat nawna ei hmu a, kohran hai hrat nawna ei hmu a, conductor-in fuk rak nawna ei hmu a, a lam naw pawl ei hei hmu nghal a, khuangpuiin tum rak nawna ei hei hmu nghal a. Unauhai, hienghai hi eini en ding a ni naw, eini inkhi ding a ni naw. Lalpa i hmu a ni chun khanghaia buoi ta ngai reng reng naw ti ni. Pathien ropui raw se. Chuong anga, khang anga buoi hringnunhai reng reng el chu, mani tieng panga indit tawkna, fel ta inngaina nun, ṭha ta viu inngaina nun, thlarau mi viu inngaina nun ram a ni lem ta dei el a nih. Chu chu tak el chu a ṭha tak pa tling phakin ka hriet naw ni kei chun. Lalpa Pathien khawmin hi hi tak hi chu a ngaimaw ve tho naw ding am a ni aw ka ti nuom hlak a nih. Amiruokchu hretu ka ni bik si naw. Chu ni lei chun unauhai, vawizan hin eini chu thil ei tawk le thil ei chang reng reng el hi dit tawk awl taluo reng reng Kristienhai ei ni a. Hmu ta inngai awl reng reng el Kristienhai ei ni. Pawl ruok chu en ro, van thumna lai chena lak kaiin a um a, nakie khan ei ti ta kha. A i channahai po po el hi hang ngaituo la. Aw, ama ruok hi chu Asia khawmuolpui po po, Europe ram po po, chu el baka, a hmun tin ram tinhai fangin khuol an zin a, voi khat chauin zin khawm a ni naw, voi thum tawp el an zin a. New Testament bua 27-hai laia lekhabu 13 hi Paula lekhathawn a nih. Jail bang ṭum tam tak a zut a, lalhai, Agrippa hmabula hai dam a. Aw, Lalpa Pathien thu mi'n an hril ngam naw lai khawm khan, Paul chun huoisen takin Pathien thu a khekpui a, a testimony a khekpui a. Lal chun iengtin am a na ti, Paula, i hrietna hin a sukvet ta che ni hi, sawt naw ti chau hi chanchin ṭha hril lei hin Kristiena mi fen vawng i tum a ni maw tiin an khak let ta kher kher el a nih. A hang huoizie chu, nang chau ka ti naw che. Hi chanchin ṭha ka hril ngai phaktuhai po po hi ka ti lem a ni la ti nghe nghe ni. Chuong khawp chun Lalrama hin Paula hin a dam hun sung po po khan sin ropui tak el a thaw a. Ka thaw ta a ti thei der naw hi ropui ka va ti lawm lawm de. A thina khawm kha en ro le. A ring an tan, hla siemtun, ring an tan ta mi thienghlim Paula ti hiel khawpa inpe fai martar tawpin Paula hi Rom lung ina intangin dam khawsuok ta lovin a ring tanin chuong chun a hun a hmang zo a nih. Ama Paula hin dit tawka inngai sien la chu a awm ve an le, fela inngai sien la awm ve an le, thaw ta em ema inngai sien la khawm a awm ve an le, ana chu an ngai der le. Unau dit tak el hai, thlaraua mi an tlang sawng po an le an tlawm deu deu, an tlawm deu deu a nih. Eini chu vokama ei hei um a, ei hriet vawng anga ei um a. An kang khawm hi ei inkang ṭha hman tak tak naw nih. Chu ni lei chun unau dit tak el hai, vawisun hin Lalpa Pathiena hin bak ei la ho taluo ni ti hi Paul hringnuna hin inchuk ding a va tam lawm lawm de. Bible inchukhai nuna hin hmu thei ding a um hi te. Kei khawm kan chuk ve lai khan BTh ka hang ṭan a, semester khat ka hang zo a, chawlin ka suok a, practical work kan hang bei a, bill an mi hang infangtir chu Bible po po hi hre ang deu hlek hin a san chu first year chun introduction thuhma ei inchuk chau a na. Ei thuhma inchuk kha a hmawr ei hei hriet a, a renga hre ding angin ei inngai el a nih. MD hung ning a ta, BD ning a ta, doctorate degree an hung kai a, an hung chuk insang deu deu a, an hriet naw ziet an hung fie deu deu a. Pa pakhat lem chun, Final ni lem chun ei final el a nih ti hi le. Vawisun hin unau dit tak el hai, hieng anga thaw tawk ram, aw fel ram, ṭha rama ei lan hmu a, ei la cheng sung hin chu chu ei lan sang naw tina ni a kawk indik tak chu. Chuleiin chun vawizan hin hi ram hi thlarauvin mi ṭhiek pek ta sien la ka va nuom lawm lawm de. Mi va ti nuomna hai dam, mani fela inngaia mi ṭha lova ei hmu bikna dam hi, ei Pathien thu chun iengtin am a na ti, mani nekin midang ṭha lem a ngai ding a ti ni, khu chu thlarau mihai ngirhmun le an mizie indik tak a ni tlat el. Chuleiin chun vawizan hin unau dit tak el hai, kar liem ta po po a crusade ei nei kha, nun puitlingna vawizan hin thu ei khar ding a na, lamtluong ei hrawna hin, aw fel ta le, ṭha ta le, hmu ta le, indik ta, famkim ta a inngai sung chu hang ti el ka tih, mi thei dan naw inla, cross-a kir nawk rawh, chu chun i lam i la hraw lo le, i la stage i la phak lo, cross-a hmu nawk i ti, Lalpan inhmutir a ti che. Chuleiin chun unauhai, vawizan hin fela inngai, ṭha inngai ram tak el hi chu ei inhnuoizie, insinsiena a ni ni ti hi vawizan hin ei inhriet hi ka va nuom lawm lawm ngei de. Chutak el chu Paul chun dit tawka a ngai naw, hmu ta a an ngai naw tawp el a nih. Eini chu la hang ti nawk ka tih. Kohran punga ei hang inthawk a, Isu hmangaina ṭhatzie a kohranhai laia ei um a, ei inthawk hin hmu a lawm em em awm tak tu dinghai ei ni ve an le. Ieng leia an thawk ve nawhai hi ei hmu naw pei hlak am ning a ti aw ti hi ka ngaituona in a ṭhang hlak a nih. Chu ni lei chun fela ei inngai a, ṭha ei inngai, leivong thil a ni hi, suol thilthawtheina a nih ti hi vawizan hin hi Pathien thu lo ngaitu taphawthaiin hre inla ka va nuom lawm lawm de. Hla siemtun, kei ka lien phat Krista a tlawm a ti. Chanchin Ṭha Johan ziekin iengtin am a na hril? Ama chu tla tlum ding a nih, kei ruok chu inlang ding ka nih a ti ni. Johan rawihaiin baptisma chungchang thua, a ni nia chu khaw eng hmu le bawng ek sir hmasa, daidaw pal ṭil hmasa a ding chun chu chu Johan hi a hmasa lem a nih. Isu Krista hlimthla, Isu Krista role lo play hmasatu a nih. Baptisma in thlalera hai fe in chuong chun biel fangin khuol an zin ve. Johan hin rawi a lo nei ve, baptisma chungchang thua nasa takin rawng a lo bawl ve, ama ngeiin Isu hi a lo baptis a ni ni ti ei hmu a nih. Amiruokchu Lalpa Pathien, ei Lalpa Isu Krista in baptis rawngbawlna dila chun a hung nei chun a ṭhuoihruoihai an buoi ta, Johan rawihai an buoi ta. A rawihai chun, a na a hmaa Isu Krista tuia i baptis pa khan tuhin a baptis ve ta. Mi popo a kuom tieng an fe naw am tiin Rabbi an va hril a, Johan chun a lo hril nei vang ṭha lawm lawm. Kei chu a hnungzuitu chau ka nih. Vana mi pek chau naw chun a thei naw. Kei hi mihriem el ka nih tiin a nina inhnuoi lem zie le ama chu Lalpa Pathien hung ding mek, Pathien thu nei hril pa, ka ama lampui lo sattu, ka hnunga hung ding pa hril a hril vel hlak pa, chu chu chanchin sandamtu a ni zie ta hang puong fel a. Ama chu iengkhom a ni naw. Kei ruok chu iengkhom ka ni naw a. Ama ruok chu tla tlum ding a nih ti rama hang puong pek chun a ṭhuoihruoihai chu a hranpa counselling a ngai ta naw. An ching ta bek bek a nih. Unau dit tak el hai, Johan chun chu chu thu chu a ṭhuoihruoihai kuoma chun ama chu hlimthla rawngbawltu chau kei hi ka nih. A tak tak pa ka hnunga hung ding pa ka ti pa kha, tuva mi kuo hi in buoina pa kuo hi a nih. Chu ni lei chun ama hi mi sandamtu ding, ama ngei el kuo hi ni a ni ni. Chu lei chun kei ruok chu ka ni ve naw ni tiin a hang hril a. a tla tlum ding, kei ruok chu inlang ding ka nih ti tawp el a nih. Unau dittak el hai, Johan chun chungnung lem nina chanvo an chu naw, insang lem nina chanvo an chu naw. Eini hai dam chu ni inla chu, Johanin a ṭhuoi ṭhuoi hai kuoma a hril kha, eini hril ni sienla chu. Eini hai chu, ei senior ta hi ti. Ama kha, ei hnunga mi na hung thaw ve tak tak raw se, ei hnunga hung hnawt ve naw ti dei a awl a awl. Isu Krista hung ding, ama chanchin ṭha, iengtin am a na ti kha, kei ruok chu kekawk hrui sut tlak khawm ka ni nawh, ka hnunga hung ding pa hi khawvel sandamtu a nih, chu chu ti pa kuo chu i ni ti pa kuo kha Isu kuo kha a nih, tiin a hril a nih. Unauhai, vawizan hin Johan chun chapona reng reng nei lovin an sie hnuoi a nih. Isu kha a hril chungnung lem. Chuleiin chun ama tla tlum ding, kei ruok chu inlang ding ka ni reng a nih a ti tawp el. Vawizan hin unau dittak el hai, hmua inngai, hrea inngai, fel ta a inngai tam tak umhai hi ei lam hraw hi sut nawn nawk dingin vawizan hin ei infiel tak zet zet a nih. Hmu ta zingin ti ka ni nawh. Famkim ta zingin ti khawm ka ni bawk. Krista mi manna san chu ka man thei duoin tiin a hnawtin ka hnawt lem a nih. A va ropui lawm lawm de. Hmu ta a an ngai nawh. Famkim le fel a an ngai nawh. Ana chu a hril dawk hi en ro le. Mi hmangaitu Lalpa Isu Krista Damaska lampuia enga mi sunthluktu Lalpa Isu Krista in a mi manna kha ka man thei duoin tiin, tuhin a hnawtin ka la hnawt fan fan el a nih a ti ni. Pathien ropui raw se. Unauhai, vawizan hin Paula hin Isu chu a va ngai lawm lawm de aw, ngai tak takin a ngai a nih. Unauhai, mana ka la ngai naw ni. Amiruokchu hi thil pakhat hi ka thaw hlak. Hnung tienga thil umhai chu theinghil a, hma tienga thil umhai chu banin. Vawizan hin thil pakhat a thaw hi ei hei en chun thil pahni a nih. Korinth hnina bung 5 chang 17-a chun, chuleiin chun tukhawm Krista-a a um ta chun thil siem thar a ni ta. Thil hluihai chu a bo ta a, ngai ta u, a hung thar ta. Krista cross thilthawtheina zarin suol chu ama Isu chun cross-a a mi hung thi pek a. Chu tak el chu thil hlui, hla siemtuin Eden thil hlui thlana kan vui ta. Chatuona tho nawk ta lo dingin a ti. Thlana vui ral an ta. Thil hlui a bo ta. Ana chu ngai ta u, a hung thar ta. Krista cross thilthawtheina zara thil hlui bo kha Krista thlan khura inthoka, thlan sukvara, hringna thara, chatuon nun thar ei nei thei nawkna dinga, thina i cheng sawng ruol lo dinga, tho nawkna ropui tak nun mi nei pektu Isu Krista zarin mi thar nun thar ei hung ni ta. Pathien inpakin um raw se. Chu nun thar Krista-a ei nun thar ropui tak zar chun ngai ta u, a hung thar ta ti a ni ni. Chuleiin chun hnung tienga thil umhai chu theinghil ding a ni tawp el a nih. Cross-a thia thlan khura vui liem, Eden thil hlui thlana vui ral ta. Chatuon chatuona tho nawk ta lo ding nun kha thil hlui a bo fai ta. Eini hai hin ka ngaituo hlak a ni chu. Hlimna ei hei hril reng reng hin, vawisuna Lalpan a mi pawlna, a mi biekna, thu thar a mi pek hril ta lovin, kum 10 tel liem ta laia Lalpan a mi biekna, a mi pawlna kha ei hnawl le a ngai ta naw, a ṭha ta naw tina ni lem lovin, kha kha ngat ngat kha ei la hei hril a, a buoithlak hi ka ti taluo. Israelhai manna Lalpain vamim le a chawm khan, a bikin manna kha stock thei ṭhak lo a thu pei a nih. Einihai chu kum 10 liem ta laia ei manna thusa dam kha ei hung phawr nawk a. Thil hluiin a liem ta, thil thar nun ei nei pei a, Paulin ni tin ka thi hlak a tina thu ei puong tak el hi. Ni tina thu thar nei ding, manna thar nei ding a ti a. Chutak el chu ei Pathien thuin a mi inchuktir le a mi hril hriet chu a ni lai zing a. Ieng ti dana mi'n thu thar an dawnghai an hril pha pha tan le, kum 3, kum 4, kum 5, kum 10 liem ta laia ei dawng bawk kha ei hung phawr dawk nawk. Pa pakhat lem chu pulpit-a kai pha pha tan le, a tuhaiin, "Pu, i chanchin hlui deu kha hril ta naw rawh aw," an ti pei hlak a ni chu. Thil thar nei ta lo, thu thar nei ta lo. Sermon ei te ei hril, ei hril ta sahai bawk kha pulpit ei kaipui a. Unauhai, hi ngai khawm hi a sie ei ti naw. Pathien thu vawng chu a ni lai zing. Ana chu thu thar nei ta lova, mihai fak ding khawm thil thar, thu thar nei ta lova, a pangngai ngawt ei tet, ei tet el ram hi ning intel chu va um ta lawm lawm ngei ti. Chu chu naw a, hnung tienga thil umhai theinghil ding. Lalpa Isu Krista zarin cross-a ei kuthai kilde a ni ta. Ei bauhai khawm cross-a kilde sa vawng a ni ta. Galati bung 5 chang 24. Ngaituona le changna pumin hemde ta ti a nih. Einihai chu insuola lak ding pha pha tan le cross hi lai hin bangkila ei hei sie ṭha vak a. A rem rem ei la thaw thei pei tho, mi ei la hal thei tho, mi ei la vuok thei tho. Khang po po kha Eden thil hlui nungchang a nih. I biengkhing tieng an ben chun i biengkhing tieng daw rawh ti nun kha ti ram kha Lalpa hmangaina Isu Krista a nih. Chu ni lei chun hmangaina a zaidaw theina a hnik hnung zui ram hi tuorna ram vawng, harsatna lamtluong vawng a nih. Einihai chu aw, Pathien thu ei ta, ei hlim ei lawm ei ta, ana chu insie hnuoi tum ṭhak lo. Ei ti naw zawng deua thil a hung tlung pha pha tan le kut hang inlet vak, kut hang invuongtir vak, hriemrei hang chelei vak, hmawl hang hlang vak, chuong ang kha chu ei la thei a nih, ei la thei rawn taluo kha hi thil hlui a bo hlei thei naw ni ti. Inruk ding ei hmu le ei hei lak tawp rin naw. Corruption ei ti le ei corrupt rin chuong naw. A hun le hmun peiin khel ei hril rin chuong naw. Thil hlui a bo tak tak thei naw. Hnung tienga thil umhai theinghila hmang ta lo dinga, maksan dinga tihai an ta. Amiruokchu khang po po el kha ei la hmang pei, ei la hmang pei, a hun le hmun hi ei la hriet thei, ei la hmang ṭangkai nawk pei hlak a nih. Unauhai, chu chu ding chu a ni ta naw. Hnung tienga thil umhai, saphai ti danin past is past, a liem chu a liem an ta. Ka lungrilna em em el pakhat hang hril lang. Amiruokchu Lalpan a mi ṭhuoi a. Kum khat lai khan kan ruolhai pakhatin zu dawnin a mi lo intum a. Rawngbawlna hmun pakhat ka fena chun, dawn ngei naw nim, Pathien thu hrila chu a lo ta, a mi sukmualpho khawp el. Ana chu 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 lungsinin thungrul nuom ni lang chu ka thungrul thei chu. Chu khuo po chun zu dawn nawk chia an mi ngai a. Chu chanchin chu ken lo hre lo. An ṭhuoituhai ka phone a, hung nawk ka nuom a, iengtin am ka hang ti dek dek a. A bau ṭha mi dawn kha lo ni ta vel. Local committee khawmin mi pawm ta lo hai. Thuhril zinga zu dawn chu chu rem ta lo ti khan lo ti. Ana chu, chu chanchin chu ka hang hriet nawk a, lo zu hi thaw lo hrim hrim el ka ni hmel hi. Aw, Lalpa le kan pahni chauin kan hriet a, mi lo demsitu khawm khan a hriet a. Ning chu van tel lawm lawm de. Inzak um hi ka ti thar taluo bek bek a ni, ana chu Lalpan a mi ṭhuoi a, a mi umpui a. Kha kha mi kha lungsenin hang thaw bawk ni lang chu kha hem thluk tawp el thei chu ni. Ana chu Lalpan tlawmna a mi ṭhuoi a, mi ṭhuoi char char a. Thla hni vel hnunga chun ka kuoma hung a. Ana bai, ka lo demsiet che a, va pawi lawm lawm de. Mi ngaidam rawh. Zu dawn hlak a nih, dawn ngei naw nim ka ti, ka fim ka thaw nana. A hung ta, hung inpha hnuoi. Ana chu chuong chu nang khawma lo hril ding ni reng reng hlak lo va ka ta. An zak khawp el, ngaidam a hung inhni. Lungsen lang, va thaw nawk lang, khang pa kha intuortir dingin zawng lang, vu lang. A thei an nawm a nuom chu. Ana chu unauhai, hnung tieng thil um an ta lei khan. Aw, hma tieng thil baw ding le hma tienga thil um a ngai ngai vena. Lalpa Isu Krista char ena kal chawi dinga Pathien thu a mi ti te ei ni leiin, hnung tienga thil um ei lungsenna ding te te hai dam, annawleh kut zuk thlak ngei ngei nuomna dam hi ei hringnuna hin tam tak a la hung inlang ding a nih. Hienghai po po vel hi Isu'n a hne ta ti leiin, ka ruolpa chu them tum lovin, bau khat khawm indawn lovin, a tawp a tawpa chun ama hung inthlahrung thar a, ngaidam inhni dingin ka kuoma hung a, fim ka lo thaw a nih tiin a hung inlamlet a, ngaidam a hung inhni a, kan dam tlang chu zuk ni nawk rel el chu ni. Chu ni lei chun unau dit tak el hai, iengtin am a na ei Pathien thuin Philippi zieka ei hmu ang khan, ei hmaa intlansiekna um angin sel takin tlan pei ei tiu a lo ti hi. Hma tieng thil thlira kal ei chawi hin selna lampui ei hraw hi a va ṭul lawm lawm de. Saipui lam lawna lawn tlet tlet el hi ei poimaw ni, ei thaw ding makmaw ni. Chu ni lei chun unau dit tak el hai, Isu Krista zara damna chang ta hai hin, ni tina ei hringnuna hin insuolpui ding tam tak a um a nih. Hma ei pu a, ei tha sattu ding khawm tam tak a um a nih. Hang thungrul ve ei chakna khawm hi tam tak a um ding a nih. Chuonghai po po vel chu Krista cross-in a hne ta. Korin zieka ei ti ang khan, boruok chau hnek lovin kei le kei kan hnek a, suka kan siem hlak a ti ang khan. Aw, hnung tieng thil ngai poimaw a, hang ngai khawk a, hang thungrul ei nuom ṭep ṭepna thil hi tam tak el a um ding a nih. Kei khawm ka life hi aw, a rinum ve ni. Chuong anga mi'n an mi ti elna dam, chuong anga mi'n an mi nuisawna dam, tam tak el a um ve. Amiruokchu chuonghai po po vel chu unau dit tak el hai, hnung tienga thil um a nih ti hin Lalpa ka chieng a. Hma tienga thil um ban ṭawk ṭawkna kha Lalpa, ei damna le ei lawmna hnar a lo ni ni ti hi voizanin ei hriet a poimaw bek bek el. Hnung tienga thil umhai chu theinghil a, hma tienga thil umhai chu banin. Chu ni lei chun thlirna, hma tienga thil umhai thlirna taka hma eng mi hmutirtu, mi ṭhuoitu Isu Krista eng var hnuoia ei lamtluong, ei hraw ding, mi suk eng pektu, mi suk var pektu Lalpa Isu Krista tieng ei thlir pei chun khanghai kha lawmna'n a thleng zar zat ding. Sungkhat nu le pa ngil ngil khawm a ni ti. Hang duam zok. Kha kha mihriem hlui thuomhnaw ni. Vawk bu chungchang thua khawm pun aw, mihriem hlui thuomhnaw thaw ta lo ding ram a tam khawp el. Nupa insel inhalna khawm kui, mihriem hlui thuomhnaw, hnung tienga thil um, thuomhnaw hlui, A tam khawp el. Chuleiin chun Kristien ṭha sinsiena le inchikna chu hieng se se hin an lang ding a nih. Chuleiin chun hmatieng eng var mawi tak el Krista hi thlir a, ei ban fawm peina hi thahrui mi petu a ni a nih ti hi vawizan hin ei hriet a poimaw bek bek el a nih. A dawt nawka chun Krista Isua Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin tiem chin tieng chu ka pan ṭal ṭal a nih. Vawizana ei thupui tiem chin tieng pan. Unauhai, khawvel chu an hawi naw nih. A buoithlak a nih. Ei hlimna ding tam tak a um a nih. Lungril natna ding tam tak a um a nih. Mi mi nuisawna ram a um a, mi mi demna ram a um a, ram dang dang el, ram dang dang a um a nih. Chuonghai po po chu ei hei ngaituo chun eini khata ei thaw thei lo. Ka hringnuna ringawt khawm hin ka hang piengthar sawt ni lo. Tlanga khin ṭawngṭaiin kum 5, sorry, kum 3 ka um ve a, kei khawm. An mi ti dan hi a nasa thei a nih. Rengkai ka hang fe suk a, a ṭhenin tlanga inthawka hung suk, tlang fe hlak ka nih ti an hang hriet a. Ṭawngṭai, i ṭawngṭai a, kar hni ta pek tak che le tia mi ti el pawl dam khawm an um. A ṭhen lem chu kum 3 hnunga chibai ka ti che mi ti pawl dam khawm an um. Hang thung zawt zawt, hang bei ṭhuoi ṭhuoi hi ka chak hlak a nih. Iemani chang chu lungrila hin a um ve hlak a nih. Ieng chen am a fe ding, a dawn nawk nghal tho ding mi tia mi lo en. A inchi tep chawi pawl hi an tam, thuomhnaw mi ṭhui pek a khur hlak chu um ṭhak chuong lo. Unau dit tak el hai, eini tawka hin lam rek ruk hi ei hraw nasa em em ve. Ana chu chuong anga lam suk lam tung ei hraw lai khawm hin hnungtieng thil a nih tia theinghil a, hmatienga thil umhai bana Krista Isua Pathien chungtieng kona san a um a ni lawmman ti hre a, Thupuon zieka iengtin am a na ti. Mi tin an thilthaw ang peia ka pek ding ka lawmman ka kuoma a um a ti. Vawizan hin chu chu lawmman hnawt ding chun harsatna khawm harsatna chang thlang ngam a, mani inhawi tina mawl chu a fe lova, Lalpa cross putpui vetu le Lalpa tuorna inṭampui vetuhai, Isu Krista an ti elna ramhai dam kha ei hei ngaituo chun, aw, eini an mi ti elna hi chu ienga khawm ngai ding a ni naw ti hi kei hin ka thuthlukna a ni ta. Chu ni lei chun, vawizanin unau dit tak el hai, Isu Krista neituhai hi ṭhenawmhai dam, annawleh insunga ei chengpuihai dam, ei khawtlang chanpuihai dam, ei kohran chanpuihai dam khu hi mi titu an ni hlak a nih. Ei Pathien thuin iengtin am a na ti kha. Sakeibaknei inrum, mi them tumin an vel ruoi el a ni ti ang deu hlek khan, hmun hla um an ni ngai nawh, ei kuoma umhai an ni hlak a nih. Tlangpuiin chu ni lei chun, aw, suksiet tum chein, sukmelhem theina ding chein chan zawng ve ngat ngat el a ti. Chu chu huna chun saipui lam lawn nun hi Lalpain a mi ditpui tak chu ni. Chuong ang ei thaw ni chun lawmman se thei lo, Lalpain a mi tiem chu ei hlaw ding a nih ti hi ei Pathien thuin a mi inchuktir chu ni. Chu ni lei chun Isu Krista Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin unau, hi huna hin a ni nawm, tiem chin tieng pana hringnun khal ṭawk ṭawk el hi Kristienhai ta dinga thil poimaw tak el chu ni. Piengthar thar hlimhai ta ding khawmin tiem chin tieng pan hi thahrui a ni a. Piengthar ta, taksa kum upa, thlaraua khawm ni sienla upa mihaiin a ni en le, tlang hriet le, kohrana khawm ni sienla ṭhuoitu level chen lo ni phak tahai ta ding khawma tiem chin tieng pan nun hi thlarau ram taka petrol insung bit peina thahrui petu a nih. Unau, ieng ang harsatna khawm i hringnuna tlung sienla, thlir naw rawh, buoipui naw rawh, tiem chin tieng pan ṭal ṭal dingin vawizan hin ei inditsak tak zet zet el a nih. Chu ni lei chun kar hmasak laia Crusade, revival crusade hmangtuhai po po khan chanchin ṭha ropui tak tak el, sandamna thu ṭha tak tak el hai ei ngaithlak a, khanghai po po kha tuhin Setanin zui lo ding, thlawp lo ding, aw, Setanin a mi hmu nep tir ding a nih. Chuong hunahai chun mani taksa inhnek a, suoka insiem a, boruok chauha awlpa hi hnek zut zut lova, tiem chin tieng pan ṭal ṭala Isu Krista tuorpui vetu Kristien ei ni hi Lalpain a mi dit dan le a mi phut dan chu ni. Vawizan hin unau dit tak el hai, chu chu lungril chu nei a, hma tieng pan peia Kristien fimkhur takin, ṭium a hnai ti hi lungrila nei zinga, Isu hnik hnung zuia kal ei chawi hi Lalpa mi dit dan chu ni. Van Lal duthusam chu ni. Ṭal ṭal nun hi ka la zuk hril nuom a. Tukhawm phingṭam lai bu fa ṭal ṭal an um ngai nawh. Tukhawm thlarau rama hlim lai kut ben ṭal ṭal an um ngai nawh. Lam ṭal ṭal an um ngai nawh. Inkhawm ṭal ṭal an um ngai nawh. Hlim lai chu ṭal ṭal a lan ṭan ngai nawh. Ei pei ta naw pha pha tan le ṭal ṭal nun an ṭan ding chau a nih. Chu huna chun a nih, a tak le a lem an inlangna hlak chu. Nikum hmasak lai khan Evangelism Department biel kan fang a. Khu tieng Diphu-a, Diphu-a inthokin Haflong, Haflong-a inthokin Hmarkhawlien, Assam, Hmarkhawlien-a inthokin Vangai kan hang lut a, kan hung kir tieng kei ṭam sawl thei lo ka nih. Jiribam-a inthokin kan hung kir a, kan motor kha Jiribam-a khan iemani chen kan siem a, kan lungril tak chu a himaw deu reng. A ieng an naw, tlan pei ei ta kan ta, kan hung tlan pei a nih. Kan hung tlan pei a, Kaimai kan hung lut vang ta, kilometer 3 vel a la bakin kan motor a sie an ta. Kei chu ka ṭam ta khawp el a. Kan motor a hang sie a, kan siem a, kan buoipui lai chun kan motor sie chu ka uksak thei ta nawh. Ka ṭam ta em em el leiin, khawsung kan hang lutna dingin ram vawng a la ni a. Kaimai chu ral kanga kan hang hmu vei vei chau a la ni. Ka bei a dawng taluo ta, kan motor sietna tieng pang khan ka lungril hi ka pek thei ta naw reng reng. Kan vak, kan vak a, ka tha khawm an thin vawng ta, ka ṭhung tawp a, ka ṭawngṭai hlawl el. Fak ding hlak kan lo chawi nawh. Tlawmte kan chawi, kan chawi sun hlak chu kan fak zo ta. Kan ṭam tawl ta, kei chu ṭam sawl kan voi ta. Thei le thei lovin hieng hin ka en, ka en an le, ramhnuoi pakhat, tlang pang, Kaimai fe tai chun hre ngei ta, rawl lam thlang tieng panga ka hang en, ka hang en le rangva in pahni ka hmu a. Khu khu chu ṭuna ran el a ni naw ding a nih, mi chengna ning a ti ka ta. Haw he ta, zu feng ka ta, fak ding zu zawng ka ti. Ka ruolhai ka hril a. Zu order la, hotel a ni naw khawmin, ei fak ding hi ei ṭam ta si leiin, nang lo zu fe rawh mi ta, ka zu fe suk. Ka thlan tuiin a mi buk a, ka ṭam ta em em el a nih. Fe suk tieng khawm khan ka lawn tlung hi ka ring naw ni na chu, Lalpa mi ṭhuoi rawh, mi ṭhuoi rawh ka ta ṭawngṭaina. Iemani chen ka fe a, an in chu hla fut leiin ka zu tlung ta nih. Ka zu tlung a, an bang kan hnai tawp a, kan thuk hlawp hlawp el. Chu lai chun nuhmei inrai pakhat tleirawl te ding hi a um a. Chu chu i pahai teh ka ta kan dawn a. Ama chu a inneinu a lo ni a, a pasal chu a hung a nih. Misuol a an mi ngai chun a ni dim aw ka ta na chu nal deu zu ta zu fe ka ni le khan iemani tak chu an ngai dan chu ning ka ti ti chu ka ngaituona chu ṭhang tho. Ka biek a, kan phing a ṭam taluo ta, kei lem chu hieng ang hin ka um, ka zawi an ta. Fak ding mi siem pek ro tiin ka zu ngen tawp el a ni chu. A nuhmei chun a hriet thiem a, mi lunginsiet a. Ka hmai po po chu thlan a luong el ta, a lum bawk. Ka ruolhai khi lai khin mi pathum, aw, mi pali kan driver pa le an um a. Kan rengin mi panga kan na. Bu mi sung pek ro, mi sung pek ro, ka ta. A nuhmei chun a mi lunginsiet ning a ti. In a lut a, bu bel a lak a. Bu mi sung kep dinga, bu bela, bu ṭhing a lak dawk a, bu bel sunga chun bu fai thlak a, meia zuk inchuna mi sung pek nghal a hang tum kha. A bu ṭhing lak dawk kha ka hang hmu khan, ka hang en a, rala inthokin ka mitthli hi tla ṭuk ṭuk thei a ni chu. Unaunu kha kha ka fak nuom a nih, ka ṭam taluo ta, ka phing a ṭam taluo ta, kha kha ka fak ding a nih ka ta. Ṭap pumin ka van chu thlakpui a ni chu. Alu zeu an lo hme a, chu bu ṭhing chu kut tum ruol vel ding hin a ka hang fak tak tak chu. An nupa'n an mi en a, an innui tawp a ni chu, an mi lunginsiet hle chu niin ka hriet a. Ṭam lai chun fak ṭal ṭal a um ngai naw reng reng. Kristien hringnuna hin i pei lai, i thafan lai, revival zawla i um lai khan kut ben rawh ti hran i ngai naw, lam rawh ti hran i ngai. Amiruokchu beramte hmul vawtu hmabula to zing ang khan iengkhawm hril lova ei ta dinga cross rik taka hung put ṭal ṭalna hi ei damna ni tlat a nih, Pathien ropui raw se. Unauhai, vawizan hin i ta dinga i dam khawsuok theina ding le, i ta dinga i hrat theina ding le, aw, malsawmna i dong theina ding chun i hringnuna khan ṭal ṭalna nuna i tlu pha pha tan le, thaw fan fan rawh. I pei ta naw hnunga ṭal ṭal an ṭan ding chau a nih, phur lai ṭal ṭal an ṭan ngai naw. Bu ka hang hmu khan chu ka fak ṭal ṭal naw reng reng tawp el a nih. Ka du taluo a, mei mei a ni naw. Chu ni lei chun unau dit tak el hai, ei Kristien lamtluong, ei khuolzinna hin harsatna namen lo ei tuok chang a um ding a nih. Chuong huna chun a nih, unau, Philippi zieka ei hmu ang khan, ama ei hmaa intlansiekna um a hin sel takin tlan pei ei tiu. Isu ei ringna siemtu le sukfamkimtu tieng chu en zingin a ti a nih. Sel taka pupin dawng lova hma ei puo a, kal ei chawi a, a ta dinga ringum a, aw, ei hmaa intlansiekna um a, sel taka tlanna hin Isu ringna siemtu sukfamkimtu tieng ei en chun, ama Isu ei hmu pha pha hin, thahai hung thar nawk a ta, lawmna suk thar nawk a ta, phurna sukpung nawk a ta, chuong ang chun teirei peina nun Lalpan a mi pek thar nawk ding a nih. Isu en zing lova kal ei chawi chun ei insui thlu hun hi a um ding. Vawizanin unau, ei hringnuna hin harsatna tam tak ei hmu thei ding a nih. Amiruokchu Isu en zinga, ei ringna siemtu sukfamkimtu tieng ei en zing a ni chun, thahratna, thahrui thar mi pein, chuong ang chun hlim takin, phur takin ei um zing thei ding a nih. Ama chun a hmaa hlimna chu, hlimna um lei chun muolphona chu ngainepin cross-a a tuor ang khan, aw, ei role model Isu Krista hin tuorna namen lova lo tuor a nih. Chu chu taka inthok chun ei tha hi suk thar nawk pei ding a ni naw. Isu ei en zinga, a hnung ei zui ni chun, vawizan hin ka hril nuom tak el nasan cheu chu, boruok hnek lova, mani taksa inhneka, suoka insiemna nun ram hi ṭal ṭalna nun ram poimaw tak el chu a nih. Tuhin ka veng tak el ta chu, biekin hawng thei ta dinga sawrkarin a hung puong mek ding an ta. June thla lai lung lai vel hin chu hung puong ṭan mek ding an ta. Chu lai chun biekina inkhawm pei hi ei um ta dim? Inkhawma biekin pan ṭal ṭal hi a ṭul ve ta ding a nih. Kristien indik tak le Kristien mi fel tuhin ei hung inlang ṭan mek ding an ta. Entu, inkhawm ta lei ti vi. Manmasi cable-a Pathien thu sermon ṭha tak tak an hung pek tho a. Hang inkhawm le an ang tho a nih. Thuhrilhai ei ngaithlak tho a, ei ti ṭan ding an ta. Lo ngai zing hman ro, tuhin ei ti ṭan ding an ta. Chuleiin chun, hi hi hai hi a sie ei ti der nawh. Biekin an hung inhawng ta chun chu chu ei pan ṭal ṭal el a ṭul an ta. Kristien mi fel le mi puitling hi tak ei dan inlang ding a nih. A ni ngei el, ei ngaituona pakhata chun, eini hi Pathienin eini an nawm, va fe kher kher a ngai nawh ei ti el thei. An dik vawng a na chu, biekbuk an hawng hin chu ei pan ṭal ṭal hi a ṭul a nih. Chuleiin chun ei hringnuna hin Lalpa malsawmna, Lalpa hmel an lang a, eini khawma malsawmna ei dawng pei theina ding chun ṭal ṭalna ei pei ta naw hnunga, ei thafan tak naw hnunga, ei phur tak naw hnunga ṭal ṭal hi an ṭan chau a nih ti ang khan, Kristien nun kal ei chawi peina nun rama hin, Isu hnung ei zuina a hin, a harsa a khawm, an hawi a chau ni loin, Lalpa hnik hnung ei zuina a hin, teirei peina, ṭal ṭalna, insuksekna, insukpasalṭhatna ram hi Lalpan a mi phut ve a nih. Chuong anga ei thaw a ni chun, lawmman hi dam sunga ngei khawm hin, a let 30, a let 60, a let 100 hai Lalpain ei dam sung ngei khawm hin a mi pek ding a nih ti hi unauhai ei hriet a poimaw a nih. Chu ding chun vawizana hi hi Manmasi Cable TV lo thlirtuhai po po hin, i lawm lai chau khan Lalpa zui naw rawh. I phur lai chau Lalpa zui naw rawh. Kristien puitling nun inlangna chu thlaler nun a nih. I pei tak naw hnunga khan mi puitling i ni le i ni naw an lang chau ding a nih. Kawng iengkima. Chuleiin chun vawizan hin Lalpa hnung zuia an hawina chau a ni lova, rinuma khawm, tlangram le phairama sandamtu zui ding hla siemtu'n a lo ti anga, ei phak chin ang pei suk dik a, chutaka chun fe pei ei tiu. Ṭal ṭalna nun hi Lalpa ta dinga malsawmna hnar putna ram chu a nih. Hril ding tam tak la um a nih, amiruokchu lo ngaituo zawm inla, in ta dinga thil ṭha Lalpan pein, umpuiin ṭhuoi raw se cheu ti hi ei ditsakna cheu a nih. Hun sien la, Pathienin a thu ei ṭan senga a thar takin mal mi sawm pek raw se. Le tuhin tlangval Joseph Lalsansuok Pathien inpakna hla sak dingin ka hang ko nawk nuom a. Ei hla nuhnung takna a dingin ama in hla a sak zo phat leh hun khar ṭawngṭaina nei ka ta, ei hun vawizana ding chun ei dit tawkna, ei suktawpna ding a ni nih ti chu ei hang hril a nih. Tuhin Joseph Lalsansuok, Pathien malsawmna thar tak donga hun la dingin hun kan hlan nghal che a nih. Thlirtuhai po po, Thawleni zana inthawk khan Pathien thutak rawngbawlna le ama inpaka chawimawina hla rawngbawlna zan tin el ei hei nei thei a. Vawizana tawp tak zan chen Lalpan mi hang ṭhuoi ropui le lawmum ei ti bek bek el a, lawmthu kan hang hril a. Hieng ang lawm lawma mi hmangaitu mi hmangaina hi hre a, Pathien thu ei inhrilhai po po le chawimawina hla ei ngaithlakhai po po khan ei lungril sinthawin ei hringnun mi ṭhuoi thar pei sien ti ei nuom a nih. Lalpan malsawmna tam takin ṭhuoi sien la cheu, dam vawng vawng inla, Lalpa zarin inhmu nawk ngei ti ti hi ka beisei a. Chu ding chun thlirtu tam tak el, sung tin, nu le pahai, ṭhalai, naupang, in rengin mangṭha tiin kan mangṭha cheu a nih. Hun khar ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, kan Pa dit tak mi hmangaitu, tarik ni 26 Thawleni a inthawk khan tlin le tlin lovin i thutak thua rawngbawlna le inpakna worship hunbi hi lai Manmasi Cable TV office hin Lalpa i min nei tir a, rawngbawltuhai tling lo tak tak ni inlang ung khawm inpukna tlaka i mi hmang a. I lunginsietna zarin vawizana tawp tak zan chen hai mi ṭhuoi tlung ta hi ka lawm bek bek el, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Hril suoka umhai dam, sak suoka umhai dam, nangman kan ṭul le kan poimaw ang peia kan hringnun ṭhuoitu, chawmtu ni sunzawm pei dingin i thu kha thil thaw thei lovin a kir ngai naw ti kan hriet a. Lalpa, kan ram kan hnam sung tin ta dingin hmangruo ṭangkai tak a ni ngei theina ding i kuta kan hlan thar nawk che a nih. Vawizan hin hi kan tawp tak zan a ni a. I thutak rawngbawlna khawm kan zo ta, inpakna hla khawm zoin kan um ta. Keinihai khawm Lalpa i mi la hmang sunzawm a, kan lawm bek bek. Keini nuna hin Lalpa tu khawm ropui naw sien la, nang bawk ropui thar dingin i kuta kan inhlan thar nawk a nih. A mi hmangaia, a thisen hlu tak zara van chanvo mi pe nawktu Lalpa Isu Krista kuoma chun ropuina, chawimawina, thilthawtheina kuoma um kumkhuo sien la. Manmasi Cable TV lo thlirtuhai popoin sandamna ei chang, lawmna le ropui ti taka ama hnik hnung ei zui a, ama ei rochan, ei hratna, ama ei um zing theina ding le chu chu taka inthoka a mi hmangaina hre fie zuol pei theina dinga, chu hmangaina zara tiem chin tieng pan ṭal ṭala a hnung innghatsan bik el lova, ropuina ram van hmun chena ama ei chawimawi theina dingin, Pa Pathien hmangaina, Naupa Isu Krista lunginsietna dam, Thlarau Thienghlim pawlna, keiṭhuoina, inchuktirna ditum tak el chu a tharin ei renga chunga tlung pei raw se.